doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di @hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah Shalom, Horas. Andorang so tamulai parminggota di pesta Natal Padua Honon, martang yang nahoho mahita. Amin.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop do auro, tiup mana dihonu aeng, asa unang adong mabuat tu palmi. Patugijang matohang muna, hamu ale akaharbangan, patugijang mahamu ale akapitus yan narobi, asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jehovah nagogo jala ulubalang, Jehovah ulubalang di hamusuon. Patugijang matohang muna hamu ale akaharbangan, jala patugijang mahamu ale akapitus yan narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni, ima Jehovah Sebaot, ibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. Martangi yang mahita, ale debata ama na di Banua Gijang, puji-pujian hasangapo dohot hamuleoteon husobon hami tuho, marningot si leho-leho mi nabalgayi tu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gamina dangol do ibana jalana pogus, pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem, asa mamora hami. Sai rajai jala togu-togu hami, marhite-hite todim, asalam hutada hami, godang ni holong ni roham, na pinapatarmi anakmi. Amen.
Tangion hamuma patik di debata di minggu pesta Natal padua honon imasian Efesus 4 ayat 24. Jala solukon hamuma jol manai baru natinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasitongan atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amen. Tatopo tima dosata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama parasi roha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadiko dalana asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubay nu pangidohami say sudah tima torum asa unang mangonai betu hami. Saise sasudi dosa nami asa mengulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Roma hamutuau asa mengulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Oh
Hatani debata turpuk epistal di minggu pesta Natal padua honon ima sian Yesaya 52 ayat pitu sahat ayat 10 margati sorin mahita majahasa. Lehet nai di atas ni akadolok akapat ni parbarita nauli na patubegehon hadameon na manaritahon berita nauli na patubegehon hatuaon nama doktu Sion debatamdo bakit raja. Pangiar ma suaramuna rap marulupulup mahamu ale aka pasi-pasi ni Jerusalem ay nunga marpangulahi rohani Jehovah mida bangsona nunga di palua Jerusalem. Ima sahatna martua maakan atu mangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amen. Tahati dakon maha porseotai songon nahinatin dakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanatin dubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianto di parbadia adorang suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubuan waturu dung ditanom na mula mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu inde bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihaisan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 26 Desember 2020 sada. Parmingguon di Huriata HKBP Rawamangun. Parmingguon sadarion Minggu 26 Desember 2020 sada di Patupa pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 onom tolu puluh, dohot pukul 10 siawib, dohot hatut tuon. Sada daya tampung di gereja holan 600 halak di Ganup Parmingguon. 2. Ruas nanaing merminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu andorang so masuk tu gereja jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi. Dungka luar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude Parmingguoni di Patupa Marhite tatap muka dohot live streaming. Pelian tahun 2020 sada. Ruas naung pasahaton pelian tahun 2020 sada dang sikop dope songon nata anggarhon di tahunon. Holan 34% dope. Moliate ma di ruas ni Huriata naung pasahat pelian tahun na. Tu aka ruas naso mangalehon pelian tahun 2020 sada dope di Pangido dohot gomos asa di pasahat masongon tanda hamolia tota di aka pasu-pasu naung tajalo sian tuhatta. Pesta Natal umum dohot tutup tahun baru Minggu sadarion 26 Desember 2020 sada tapatupado parmingguon songon nasomal ima pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 onom tolu puluh, dohot pukul 10 siawib. Ibadah pukul 10 sia, ima ibadah pesta Natal paduahon. Jumat 30 sada Desember 2020 sada, patu paut tado 2 hari ibadah tutup tahun, ima pukul 10 onom wib bahasa Indonesia, dohot pukul 10 siawib bahasa Batak. Buku acara di Patupa Huriata. Sabtu sada Januari 2022 pukul 00 WIB ima pertanyaan bona tahun di Bagas keluarga Tabe. Jala adongdo acara di Patupa Huriata. Pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan bona tahun marbahasa Batak di Garejata. Di sosohon tu sudah ruas ni Huriata asa hot mandohoti protokol kesehatan, unang mambuan barang-barang berharga, dohot kendaraan tu gereja. Jala aka ruas na mambuan kendaraan asa diparkir ma di SMK Pembangunan Naung Pinarade. Air purifier. Gereja telah menerima sumbangan peminjaman air purifier sebanyak 8 unit yang telah dipakai pada saat ibadah malam Natal, Pesta Natal pertama dan Natal kedua dari ruas Wik Pulau Mas Kampung Baru. Gereja mengucapkan terima kasih atas peminjaman unit tersebut. Tikting naing marbagas, tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma Irwan Suryadi Lumban Gaul, ruas ni HKI Seka Nauli Pematang Siantar, anak ni amata Situa Budi Lumban Gaul, tubuh di Inata Dona Erboru Simorakir, dohot Orwana, Dini Andini Putri Perdana Boru Nenggolan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kafling Polri, Boru ni Amata LAM Nainggolan, tubuh ni Inata Sinta Pita Dame Boru Sitohang. Pamasu-masuon hari Jumat 7 Januari 2022 di HKI Seka Nauli Pematang Siantar. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di jolo ni tuhatta. Pelian dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata, di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulawon aka sipatu pauta, bahen sangap di gowarna. Songonima tikting di Huriata Minggu sadarion.
mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangramoti akateate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom dihita saluhut na. Selamat hari Minggu. Selamat Natal paduahon. Naga beturpuk dihita di Minggu Tasadarion di pesta na paduahon. Imasian Evangelium si Yohanes bindu na parjolo. Mamuka sian ayat 14 satu ayat 10 songonon ma didok taringotu hasitongani hatan di debata. Gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tongani hitaon. Jadi huidami mahasangaponna. Ima hasangaponi anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Dihatindakot si Yohanes do ibana. Ai ninnama. Ondo ibana nahudoki. Narosian pudiku. Jumolo do ibana adong asa ahu. Ai parjolo hiado ibana. Ai sian hamoraon na do saluhut hita majalo. Ima asini roha naso marnamotok. Ay marhite sian si Musa do di lehon anggopatiki. Alay hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan. Dangdung adong namarnida debata anak nasasadai na diapuani amai. Ibana do mamarita hotsa. Ido yang gosahakna. Hamuna kadongan sa porsaon di bagasan Kristus Yesus. Firman hatani debata dalam bahasa asli ima logos dalam bahasa Yunani didok. Molo di bagasan terpuk jami tahun Evangelium Yohanes pataridakon ahado lapatani Natal. Molo marhite sian terpukon Natal ima sada peristiwa namar mulia. Ala Yesus nagabe jolma marhite-hite hatanai naing patuduhon keilahian. Keperbedaan nibana dohot jolma nasing memang. Nunga gabe daging hatai. Berarti sudah menjadi manusia. Di sini gambaran bahwa Yesus sarupa dohot hita jolma. Holan sada perbedaanna. Walaupun satu perbedaannya tapi sangat besar. Kita manusia berdosa. Yesus tidak berdosa sama sekali. Panjowon kemanusiaan di son sangat beralasan. Molo didok di jamitata pala disadarion. Holan alani naing paluahon hita jolma turun do debata laho paluahon hita jolma. Molo taparateatehon taringotu firman menjadi daging. Ini adalah salah satu gambaran bahwa Allah langsung turun ke bumi. Pertanyaannya, isido hatane dibatai, siapakah firman itu? Jelas turpukon mandok hatai ima debata. Firman patuduhon ibanado segala-galanya. Hatai ima debata patuduhon debatado sitopa
nasa na adong. Hamuna kadongan. Kita sering memakai firman tidak pas pada tempatnya. Apalagi molo nunga aktif di akka karismatik. Olo do di ponggol-ponggol hatai. Apa dong do di Markus nang di padana Robi pe. Celakalah engkau. Celakalah engkau. Itu bukan untuk diberikan kepada seseorang. Ale adong do latar belakang ni turpuki umbain di dok songoni. Alani do. Asa unang salah hita menempatkan hatai. Di sondo hita dipaingot bahwa ia hatai ima debata. Narotu portibion gabe jolma. Adong dosa halak rohaniawan salah mengajarkan sesuatu tentang yang baik. Dia memelihara seekor hoda, kuda. Jadi molo diajari bana mau hodaon, molo didok haleluya mardalan ma kudaikan atau ngabal-gabe hodaon. Mari kita coba dulu jalan ke bukit innetong. Haleluya ina, terus jalan didok ma puji Tuhan, berhentilah kuda ini. Ima tong diajar hon tu hodaon. Mari kita coba dulu sampai naik ke atas inna muse. Tong mari dokon haleluya semakin kencang, haleluya semakin kencang, haleluya. Dung pe naing manuk kibana naing masuk kibana tutup bingi di dogma puji Tuhan. Enak kan? Haleluya. Pas dibilang imbana haleluya masuk mamuse hodai tu bagasan. Gabe ibana sendiri do menerima akibat nasian diajar kon ibana. Sarupa ma songoni kita. Bohado hita mangatusi hatani debata. Bagi saya pribadi firman itu adalah kekuatan. Bagi saya pribadi firman itu adalah mujizat. Bagi saya firman itu menguatkan, menghibur, menyembuhkan, mengangkat beban. I molo diau. Naing hita pesongoni. Ala hatai nungaro tu portibion gabe jolma. Berarti Allah yang turun menjadi manusia sudah bersama-sama dengan kita. Pertanyaannya, apakah kita merasakan kehadiran Allah sampai pagi hari ini? Tak kenal, maka tak sayang. Ikon benar-benar do takas sita mananda debata. Songon dia do pandongan yonna. Pigari nai nama hitungan hari nama hita paujukon tahun 2021. Bohado tahilala. Memang tutudo hita mengadopi kesulitan. Tutudo hita mengadopi aka arsak. Godang dongan nataha holong inung ngajumolo. Di bagasan aka ekonomi godang dohita na terpapar. Na terdampak sian COVID-19 siaon. Tapi itu tidak bisa menjadi alasan kita tidak bersyukur kepada Tuhan. Tuhan yang lahir sudah menjelma sebagai manusia. Bolo taringo tu Taurat naung dileon tu si Musa. Itu hanya sebagai rambu-rambu di hita. Acuan hita. Untuk kita bisa mengendalikan dirita tidak berhubungan dengan yang namanya dosa.
ahai dosa, dang dolok sanggul. Dosa adalah suatu perbuatan yang tidak disukai oleh Allah. Kalau dosa tidak disukai oleh Allah, kenapa kita harus mardongan tu si dosa on? Tak putus ma hubungan ta. Kau dan aku inatong kan zaman noengon. Kita katakan sama dosa seperti itu. Kau dan aku kita tidak punya hubungan lagi, sudah selesai. Idon apinang idon yon. Molotung pe boy taulahon patik sian patik na parjolo satu patik na 10 ale ingot adong inti ni patiki sadama haholongi hamu ma Tuhan debatas sian nasa roham sian nasa hati-hatem dan nasa pikiram na sejajaron haholongi hamu ma dengan mujual ma doson diri itu molotung pe diulah kamu patik na 10 jago hamu mangulah ni alai anggo so adong holong ni roha tu debata dohot holong tu akadongan semuanya sia-sia saja. Ondo nama luwa kita namandok holongon nate gampang. Kasih itu lemah lembut. Bohado, boy lemah lembut, hita lak batak majope, dak pola mar speaker. Herlina, nah gogo banget suaranya itu kan. HP molo halak na terbiasa lembut, si pata molo so benar-benar dipakai pinggol, dak haru, tabege makatai. Bukan itu yang dimaksud. Saya bangga menjadi orang Batak punya suara besar. Walaupun mic mati, saya masih bisa berkhotbah tanpa mic. Terdengar? Ima, bangga jadi orang Batak. Naridokna keras, bukan keras suaranya saja, hatinya juga keras. Unang mahita masuk ke kelompok jugul, jogal, jigil. Situ luje. Molo nunga masuk kita tu kelompok situ lujeon, si jugul, jogal, jigilon. Selamat mahita bersahabat dohot si dosa nak kaningi. Ale molo tapadawi dao mahita. Ba molo aka hata-hata nalilingi di dok do hotel late. Hosom teal elat late. Molo ita dongani tongdo hita mardongan tu si dosaon. HP ikon barani do hita mandok. Kau dan aku sekarang sudah sudah berending. Oma, asa tarida hatai nungagabe jolma. Hatai nungarap dohot hita nuaingon. Molo natuari di taringot tu kesederhanaan Yesus lahir di palungan di kandang domba. Sonari musehita diajak asa tatanda do debata. Asa boy hita membedakan kasih karunia dohot kebenaran. Karena kedua perkara ini dang boy dipisahkan, saling melengkapi. Ini adalah dua perkara yang sangat cocok, chemistry-nya kena. Molo nunga adong disi pasu-pasu, adong do disi hasitongan. Alai tergantung di hita do. Ay jot-jot do hita mangatu si taringo tu pasu-pasu hubungannya dengan hepeng. HP boy do hita nuai hudul di ingana non, di manogoton. Dungo itu adalah salah satu pasu-pasu nama cai arga. Au holani do tangi aku. Lehon di au ganjang ni umur, asa boy au marlas ni roha melayani Tuhan. Hea doa di tahun 2010 hona digigit nyamuk cikungunya. Jadi kaki saya ini bengkak seperti gajah. Tikiau pendeta di Jati Asih
di Bekasi. 3 bulan mau mengalami kelumpuhan. Holan naik 1 tangga saja, kaki saya sudah tidak bisa bergerak. Berjalan tidak bisa, ke kamar mandi tidak bisa. Tersiksa sekali. Alhamdulillah do, acit ni nasobui melayanion. Holan na tangis au martangiang, Tuhan tung pamalu mau. Bolak-balik ke rumah sakit tidak sembuh-sembuh. Tapi saya percaya dengan Tuhan. Akhirnya pas bulan yang ketiga, kaki saya sudah mengalami kempes. Saya berdiri seperti kesetrum. Ya, saya berdiri saja seperti kesetrum badan saya. Saya harus duduk pelan-pelan. Lama-lama saya paksa. Saya harus pertangyangan amang. Ngaboi ho, ngaboi be amang. Alai dilea ma kesempatan nih. Alani semangat dalam pelayanan tidak memikirkan hal yang merugikan. Di situ Tuhan hadir. Dona naing upatuduhon tuhita marhite ceritai. Kalau kita punya niat baik untuk pelayanan, apapun situasi kita, Tuhan akan buat mujizat itu nyata. Makanya jangan pikirkan hal yang jahat. Makanya dibersihkan ini dari hotel, dibersihkan dari sitolu jenakaningi. Dokon, tu si dosai kau dan aku N. Saya tidak pernah mau melatih diri untuk berpikir negatif terhadap apapun. Alana molo sanga hita memikir onsa ada kejadian di bagasan hal na negatif, satu dia satu nasai hita pasti hasilnya akan negatif. Biar orang lain mau berbicara apa tentang saya, tapi saya punya hati tulus melayani Tuhan, itu yang penting. Gereja ini harus bersuara memberitakan firman Tuhan. Gereja ini harus menjadi pekabar-pekabar Injil yang handal. Dakkolan hami pandita situa hamu ruas pe. Aidang nasian langgatanok kita ikon marjamita, boido hita sian parangeta, bahasata, pelayanata, tangiakta, boido, macam cara. Alana tolu do tugas dang boi tatawar sebagai halak Kristen. Marturia, koinonia, diakonia, bersaksi. Unang maila hita halak Kristen, patuduhon hita. Saya selalu melayani di tengah-tengah orang yang fanatik. Dengan don waing gereja KBP Jatiasi na julo. Tiki gereja na lamayau. Marjamita pehami. Tor di danggur kondo batui. Gabe pas lagi marjamita. Kek ina batu na gudangan pek. Tar songgot-songgot masuk di ruas di bagasan nih. Songoni nang di kota bumi Tangerang. Tidak ada pernah ucapan selamat Natal. Ai basik ni fanatik do disi akadongan si dua sada duai. Di lean alani dodang ngolo aun waing mga leon manang aha pe kue Natal manang aha tu aka tetangga. Ai burjuki do manaruhon. Alai tor di dokom di bolok do sona aha. Kembang lo yang dot kue bolu do di asa sudino nasagangi dapot narohaku marlas ni roha. Aha malapatan ni hepeng. Ale molo dilihat songon ilas roha. Ale adong malangsung apala di bolokon tu tempat sampah. Ay adong do miak ni bedua hidaw na amang tahe narohaku. Mulai siani ma udok ma unang behita dang na ala ni holit alay acit do mulak mangalehon. Memang betul itu palsa Batak itu. Luar biasa memang orang Batak ini. Tatangnya koma asaboy hita akur. Songoni manang masuk tu tahun kedua marnatal hami di Romangunon. Denggan-denggan do sude mardalan. Tapatuduhon ma. Molo adong aka tekan les baru pehita di sita tapatuduhon hita halak Kristen. Molo binereng akan amate. Sudah mangalen 20.000, 10.000 amang tahe tu dia masa 10.000 tu dongan namate ona rohaku kan tapatuduhon ma. Olani do hudokon tu amata tole
tadenggan ma tabain hubungan namar tetangga. Dan adong dia na asing. Ay molo adong aka dia sona saudara na parjolo tetangga ido na mangurupi hita. Jadi molo so tabain relasi na denggan nggak mau li. Aupe ala melayani au di Rawamangunon ikon denggan do relasi ta antara ruas dohot pandita. Molo acit do rohamuna tuau tumago ma papindahamu au idot tong. Kalau saya tidak bisa menjadi sukacita, saya tidak bisa menjadi melayani lau pakabarhon Injil, itu dang marpar bue. Saya berada di dalam sekam, dalam duri dalam sekam. Jadi ikondo hudul hita dingananon, hati kita damai. Kan ido tujuan ditaruh tu garejaun, adong na asik kita tu garejaun. Neng anong neng patuduhon di hita. Hatai nunga gabe daging jalan nunga sahatu portibion. Dinyatakan Kristus. Naing pabuahon, naing mengungkapkan isedo amai. Di ayat dapar pudi di dok di apuani amai. Kenapa? Menunjukkan suatu hubungan yang dekat. Hubungan kita sangat dekat. Tiki madabu bagasan dosa Adam dan Hawa daodo hubungan tado debata. Alai dung seorang Tuhan Yesus iman nama buan dame las ibana mamuse diparsilakon domuma garis na sejajaron di tonga-tongaon ima dami ima holongi. Ima naing patuduhon dang adong bebatas di hita tu amai. Ala nunga di pasada Kristus. Kristus na tubuon naing patuduhon bahwa kita memiliki hubungan yang sangat dekat dengan Tuhan. Hubungan kita anak dan bapa. Dak pola maul hita mangatusi di sonate. Basongo kita doot akayana kota ma. Songon dia, ado kita na tua-tua dakya memangku anaknya. Au satu sonari si doli-doli kupe. Dang boy mamereng au hudul di ubin. Asal tergeletak saya duduk di ubin. Modom doi bana dia puakku. Mama, lama kali mama pulang ina. Tahe nga doli-doli hotok inay kawin na maho. Ado patuduhon ni anak ko nih, adong do hubungan yang sangat dekat. Kan gak mungkin dia pergi ke pangkuan ibu yang lain atau bapak yang lain. Itulah hubungan dekat. Songoni manaing hita membain relasi na denggan dohot debata. Bagaimana relasi na denggani? Unak pola malo hita marjamita, unak pola malo hita songon akan nahu cari tahun nate sadaina parjamita nggak berhasil be ibana satu luar negeri tuh keliling dunia ibana nggak berhasil sebagai sahalak pambarita nauli HP amatana sakit stroke di rumah dang adong nama ngurus unak sampai songoni hita molo neng marbarita hita parjolo mahita borhat sian keluarga kecil nggak usah muluk-muluk sampai keluar. Nuaing keluarga tapi adong dope pergumulan. Alana adong satu saunari anak koku dang olo marminggu di HKBP inna. Saya turus do tu karismatik bohado on inang tatangnya komajolo. Gak enak di HKBP. Kita yang membuat tidak enak di HKBP. Kenapa? Kita tidak jadi panutan. Molo gabe panutan hita bereng ma. Aupe marsak doau. Esa leleng melayani au manang di dia pe ia nakoku aktif do di musik aktif do di song leader HP dong di Rawamangun nggak lama nggak usah dulu inna puasa nggak usah mak soalnya kalau di gereja-gereja mama yang lama kan minim song leader kalau di Rawamangun mak banyak sekali jadi nggak usah lah tole mak molo songoni do pemahamanmu terjalo au mak. Tapi saat kapan dibutuhkan kamu harus bisa. Iya mak. Jadi hita dong
mengajak anak-anak kita untuk mencintai. Cobalah kita mengaku dulu kita sekarang. Mana lebih banyak dinyanyikan anak-anak kita? Lagu pop yang sekarang, lagu-lagu barat semua kan. Kalau nyanyi lagu barat satu album hafal. Olo ausian aja lu dong. Ikon sampai saya rekam itu satu USB itu lagu Kidung Jemaat dan lagu rohani, juga lagu pop yang berhubungan dengan lagu-lagu Batak. Jadi begitu masuk dia ke gereja KBP, loh ini kan lagunya yang ada di mobil kita ya mah. Oh bagus, kau ingat itu. Itu cara yang sangat sederhana mengajarkan kepada anak-anak. Jadi dari kecil mereka harus kita sudah perkenalkan lagu ini Kidung Jemaat, ini buku Ende. Jadi saat mereka bernyanyi, ya ini aku sering dengar. Jadi dia dengan beraninya bernyanyi di gereja. Karena dia sudah pernah dengar lagu itu dan dia tahu nada-nadanya. Kita sendiri tidak pernah punya usaha untuk mengajarkan. Padahal di Tiki Natardi di Marjanji Dohita, naing patandahon yang nakota naing mengajarkan kepada anak-anak dekat kepada Tuhan dan mengikuti ajaran HKBP. Itu kan? Tapatudu homai. Marhite turpukon naing la adong hubungan kita sama kita saling baik. Ya. Hubungan kita dengan Tuhan juga baik. Buhado hita ala nunga sahat hatai gabe daging tu portibion na dibuan Yesus Kristus ikon dohita menjaga hatai, ikon dohita memelihara hatai, asa unang keluar sian pamanganon aka kalimat menghujat, mengkutuk. Tidak mungkin dari satu mata air keluar dua jenis rasa, tawar dan asin, harus dipilih. Kalau dia asin, asin. Kalau dia tawar, tawar. Begitulah Tuhan menginginkan kita menjadi pemberita firman. Supaya di dalam mulut kita ini hanya ada untuk kemuliaan Tuhan. Tidak untuk menghujat dan mengutuk orang lain. Kalau soal kesalahan, soal kelemahan, itu ada pasti pada diri kita sendiri. Tetapi bagaimana kita memanage pikiran kita untuk memisahkan mana yang baik dan mana yang buruk. Itu adalah pendewasaan iman. Belajar mahita, tajaloma hatai, nunga sahatu hita, nunga gabe jolma, jala jolmai rap dohot hita, ima Yesus Kristus, asa terberkati hita, asa marhite-hite pesta Natalon. Kita benar-benar dibuka pesan Natal untuk kita tahun ini, mengajak kita untuk lebih kenal, untuk lebih dekat siapa Yesus Kristus dalam hidup kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Siala nunga didongani ho hami di bagasan parsauran nauli. Di hatam rab dohot aka ruas nang parhaladom Tuhan di Tikion. Godang do kerinduan hati nami Tuhan. Asala marsaringar guarmu di tonga-tonga pelayanan nami. Dakkolan marhite hatam. Alay boisian program, boisian pelayanan nami. Lam tu hembangna, asalam tu godangna, halak na porsia tuho, jala merasakan songon dia balgani asini roham, nasahat tuhami ganup. Buka ma roha nang pikiran nami. Asa mangatusi hami di hatam Tuhan. Buka ma roha nang pikiran nami. Asa toktong hami mamikir hon aka hal-hal na positif. Taringo tu aka kekurangan, tu aka kesalahan ganup kami, pasti say na adong do Tuhan. Alay naing ma Tuhan, iga besada parsauran na denggan, boy hami manjalo nasa kekurangan, dohot kelemahan nami ganup. Ditikyope Tuhan martangnya kami disihol ni rohanami, asa toktong lehonom mo di hami hahipason, ganjang ni umur, las ni roha. Molotung adong Tuhan di bagasan parsahito na adong di ruangan nun. Mulak kami siyan ingananon tanggal hon manasa sahit ala pos rohanami porsia do hami holakodo na buhi mangalion hamamalub di hami.
Papos roha nami makaporsiay ho. Di sude pambayananmu di bagasan ngulu nami. Tarlo mobi nang di dongan nami na marsahit. Nyonya sianipar na dirawat di RSPAD. Sintua Herias Huta Barat. Edison Hutapea. Renaldo Aritonang. Tinorita Boru Simanjuntak. Utor Mulia Panjaitan. Chelsea Boru Manurung. Pandapotan Hutahayan. Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan. Nita Boru Sinuhaji, Anggun Boru Manik, Nyonya Tapu Bolon Boru Simanjuntak, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata Boru Simangungsong, Nyonya Sintua Marbun Boru Nenggolan, Ferdinandus Tapu Bolon, Sintua Marnala Pasaribu, Sintua SP Hutasoit, Lois Boru Siregar, Nyonya Simamora Boru Panjaitan, Nyonya Sihaan Boru Sitanggang, Florida Boru Manalo, Las Maria Boru Panjaitan, Naomi Boru Sianturi, Andar Sidabalok, KMC Hombing, Nyonya Simanjuntak Boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Nyonya Sintua Jenenggolan Boru Silalahi, TP Simanjuntak, Nyonya TP Simanjuntak Boru Napitupulu, Nyonya Bastar Manurung Boru Aruan, Amang Maruhum Tambunan. Tuhan, gudang doa ka natar surat namar sahiton nunga di bagasan sahit na leleng. Tung tangi mahuri tangyang nami. Lehon mahamamalum dia kadongan nami namar sahiton Tuhan. Asaboy na si darap dohot hami. Mamuji pasangapun guarmo na badia di ingananon nang dibagas na sidape. Alay mo lutung adong sakap mo na asing tuak kadongan nami namar sahit. Sakap mo ma na saut Tuhan. Pasahat na sida tu tangammu. Nang songoni Tuhan, martangya kami di aka keluarga yang merindukan kehadiran anak di tonga-tonga ni keluarga nasida. Tung leleng martangi yang nasida Tuhan mangido, asa tambau mulas ni roha di nasida dengan suara-suara bayi di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Asa boy Tuhan, lamar marmulia guarmu, dihilala aka dongan nami nasihol di si leon-lehomu. Molotong adong pe aka ruas munuaing na denggan pamatang na jaga manasida. Sahatu arina lao manubuhon dagdanak ditikina. Songoni matuhan nang di aka keluarga na merindukan kehadiran hela dohot paromain. Di aka yanako nami na sudapot na rokap. Tuho mahu pasahat nasida. Asaho na mangatur Tuhan. Lehon ma rokap na burju na biar midaho Tuhan. Saboy Tuhan tambah nang silas ni roha nami. Aka keluarga yang merindukan hubungan harmonis di ganup rumah tangga pe Tuhan. Lehon ma perubahan dumar saur hami dengan rap dohot ho. Songoni nang Tuhan. Tak danak nami na di bagasan perkuliahan nang parsiajaran. Lehon hapistaran di nasida. Saboy sukses nasida. Marhiti aka perjuangan nasida na marsiajar. Akan naso dapot karejo pe Tuhan. Lehon ma pekerjaan na pantas jalan na cocok tu nasida. Asaboy tok tong kami Tuhan. Mandala ni ngulun di bagasan pos ni roha ala ho nunga gabi jolma rap dohot hamin waing. Ala ni Tuhan pasu-pasu mahami saluhut na. Tarlu mobi madi akan atua-tua nami Tuhan na hadir di manogoton di garejaun akan nungalan sia. Tung maule atema Tuhan di bagasan hai paso nasida sahat tu tikion. Saya tambahi manang hai pason di nasida nang las ni roha. Molotung pedili ako gajang ni umur rap madisi hahi pason dot las ni roha Tuhan. Asa sikop dihilalakan atua-tua namion Tuhan. Lau mandalani ngolu nasida. Mau lihat tema Tuhan, pasu-pasu hami mulak sian ingananon, asa mambo pasu-pasu nama caibal ganasiako. Sesa jumolo dosa nang panglasyon nami. Asa lamar nida hami, godang ni asin roham, naung dipasat hotu hami, sahat tutikion. Di bagasan unduk dot serep ni roha,
jalo matang yang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham. Amin. Marinde mahita, uhut ma nadi bagas, nadi jabutabe, do nadi huria, tapasat peliata. Yongyong mahita sa luhut na. Tatangya koma peliata, martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroni saluhut sileu-leu na denggan dot na saulibasa na moliutus. Upasat kami masih anani leomi tuhami pelianami tuho, say jalo mai gabe uap na husus si jolom, pasu-pasu mai jalaramoti, asau parasya kami pelianon, patimbulhon harajon muritonga-tonga ni huriam do ti portibion, buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami gudang ni sileung lehomi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni, toni rodi pamatamu, osado dogoki, rodi salur artaku, upasa itu asun satu kudu. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadi amaguarmo. Say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaun songona di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hangwaluan siapari. Te sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago.
Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasusian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasaur hon ma damena tutondim. Tuhita saluhutna, di hari Minggu ini saya berbahagia karena pada hari ini saya tepat 30 tahun kependetaan saya. Puji Tuhan saya bisa sampai dalam 30 tahun, saya masih punya waktu 7 tahun sebelum pensiun, semoga bisa mengakhiri masa pensiun seperti Bapak Sintua Richard Panjaitan sampai kepada pensiun sahat ulah tohonanmi. Atas nama pendeta HKBP Rawamangun seluruh parhalado, tim musik dan tim multimedia, pasahato tuhita saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.